Сондай-ақ елімізде алтын бағасы рекордтық көрсеткішке жетті. Қазір бағалы металлдың 1 граммы 35 300 теңге. Бірінші кредиттік бюро мамандарының мәліметінше алтынның бағасы жыл басынан бері 16 пайызға өссе, ал небәрі бір ай ішінде 6 пайызға қымбаттаған. Бағаның бұлай шарықтауы соңғы рет 2017 жылы тіркелген екен. Сарапшылар бұған теңгенің құнсыздануы себеп дейді.